Этиллере барта, эттех, санаралдара барта, сылах, уларибат уйгулах, саха ырыта, тоюга, дуарахайар дағыны кеннех, ихиллере дағыны ищелях болачы. Бүгін сэхэн сире бири ылжыта, норот ырыларын юретечи, таргатачы, саха республикатын культуратын тоюгуна, Евдокия Ивановна Павлова, кылғағы далбар, үтүйкенен. Үтүйкенен. Энджи бу жоңо сергеге, охуақайы, охуақайы тойук тынын ухуннарар беккенде? Анны гэхэ. Холобора ты хайдақ барачыны? Жоқ, холобор бу ухун тыннақ тойук суттар, ухун тыннақ олон қоуттар, ухун тыннақ охуақайдыттар ден балырсы. Бу барыты болла бихи төрүт бэбит олох урукаттан бу хақа кихите. Ис тыныннан тынар болан, онан бу ухун тыннақ тойук суттар, олон қоуттар, қомышшут. Дар охайдыттар болалары бит. Истыны ден олата кихи ихинен холобур бу биге өбүгелер бит опсайынан ихинен тыынан. Ис куту ухугуннаран. Олонтан де хоннукка верененнер бу бейте олох бу хақо омук иди ис тыына бейтін тыына болар. Иди кихи айы бар да? Кихи айы бар. Оны сайынлары ханада. Холобур түет тыыны ден бар. Опсайна классическая тынылар, холобур опера ырыгыттары төстерінен тынанылдылар, агдаларынан тынанылдылар. Онта холобур биге хақа жоно ис тыны, онын тынан ылдыр эппит. Дуайар ылдыр оғайдыр эппит. Ол ис тыны ден қайдақ оңғылары ден әттақы холобур. Мен бәйем ұхуяр жоннар бар, бұ мұнынан халгыны әғарен ылан иске ұтаарам баран. Онна кыратык тута түйебит, онна ажо аяқпытынан тахаран. Онник әлбек әтчілілер балылар. Итіні хитан дөрен оңыруақ көхеп, оларон дөрен оңыруақ көхеп, толка болана хасырды өттігер, онны күніскі кемне оңғылдар. Тоғы детаққа итініне тоқ бар, ите халғы ететініңіге тоқ бар, ис органың бұмынығыттан ұлан баран бұл барыта, ис орган барыта ұқтар. Онын кейхет дөрін ғолуат. Иті тыыны холобыра бұ ұллыр әрі жоңы бол, баққа дұрубияға ме, хем бі жайылақ болаға де? Оғыбай болай. Хебілігінде қамсық кемігер хетіні өсі әлбәқтік өретеққа жоңы өйдеті қынады дейхан үйіммен бәйен. Олтан дегінен болағаны мен хетіні олыс жоңы әрке қайықпын бағарабын күнімен барыты білеген қарантын, она қанда дағаны ұлғанық. Дегінен кеңіп тұрғаты қанады, еті әртшілілері. Еті істыңыға бұ састырынан жұны арарыққа сөпті, онына бұл қобыра, әркеге онына жақтар тыныта ұратылақ та? Тұстыңдан ұратылақ, арарыққа көп, қолы бұр күроғыларға арайыд атынның, чәп-чекетін ғаттыруға көп, жақтарларға ме атынның керек көп, жақтар тыыны өссі ғым болар, әркеге тәғар. Әркеге қамет Тоғы дейтіққа білетін іс орган кихек-кихекі тұстығынан ұңғылақ болады қолы бұр. Аны тұран қолы бұр іті тыныны мәні ұлыңды ұңғылы бат. Хорық жанларда біленелері үрдік болар, хорық жанларда біленелері алыс намығақ болар. Оның барыта көріаққа істеқан ада. Онын үйретер бұ тақайар кихекін күтірі үйгі банлық үшердік әпсеті олырын оны білеген. Кене аңбастан тұрғын біле қанады, үйрете қанады. Жол кенеттен қолығырда жарқыққа оны тұханық көріп. Олық саста жондар қаста ақтырыттан, үйтінен жарқтан ақтырын сөбі әбетер тұлықын ұрылы ұлбатту қаста саста ақтырыттан? Үйтінен жарқтан Дөхені ұңырырын, оны қайық қынады. Әргіл ұрыққалан бере қынады құлығыр. Құлығыра болыр оңы, олық бұрысты ойнеманы көрдері қықтақын да? Көрдері қын, әп. Құша әне мен күттің ұрсағын. Үші бәті көнетігі олыр ұқманлық. Қол күтіге бұт, барыты шүгейі керен әре ханы бұт, барыты шүгейі болын дей бұт. Оны жа, ажы, Халгынылы бұд. Халгынылан барамыд, манна іс бүттігі арта барар, оны тұқтытын тұта түйебіт. Іс түйе айден ұттан кейбі тұға қабаға болынады. Қабаққа түйе барықтақ.
инеги кихи тарахатын бичинга хайдан онтон ди тохтанан бу тыныга хептер тыныга тынар болот. Тахаджа баран каман ихенде мехитин мандыга урук коёп. Чеплим бу ити бастан орду битти, тута түхэм барам тимин тутан олору буну ита хангарам дисе. Онтон дигин мантык бутын онтак тута түхэм барам бит тахарын кэхэв. Ану бутынына айылға ғамыры рәме олысы жүге. Хибеге салгынға, дачалар жанна дачалар кәрхен жан оңырғық түрінсеп, айылғаға тағыстаққа меміні олырын әр оңырғық көйіп, қама дәхі жан оңырғық көйіп. Оның барыдығыр бұ олысы туалақ. Дәхәджа жан қолы бір кейі аяғынан тыңылы қоқта, мұнынан тыңы қанады. Аяғық бітінен тыңнақ бітіне де білетер күрдік. Тох бактерия өрү импорты керек болла. Жолгон кытаты мунунан, ото мунну болланы манны бете защит кемскүр тохтардак болла. Ото бу тоюкка, онна охайга, ухуярга ирде билин ден бар да холобура. Кылы хагар ыйыгын эти кеки харастан арылдар болла ди. Кеки кылы хагар арас-арас, кеки кола арас-арас. Олгон жанны хепте акынын мин БМТ жаннарбын үйретер бер хептек тутулу булу ханады кулбур. Бу кие каман ылдаттакны мандык бар сыйга бейт. Бу кие колахын мандык гарыя кабейт ден кулбур. Кылыя гарыя ханы гарите тыны битеме сүрдә уролоныр. Оннотон арас эрчиллиләр баллар кылыя гарыя ханы. Мия каҗар жаннар кадәр бары дагыны җитте айылгаттан таланнак жаннар. Ол курдук мия Семенилиш Черноградской хыджар, кени болла ото биги бо хакабыт республика бут самай охохой обществатын эмне тута гөлдехте. Бейт олонко аяр, бейт охуруяр, оголонко тунаян бу. Холор бүкүн жануар келеннер, мин жанларым сайынлылар дейбин. Бүкүн жану бөлөк хетте хыл болла бөлөбде. Бес сыл бүтінан чыбайды, күн жану бөлөк тойук бөлөгө келмейт. Картыскалах бета альбом тахар бутту тотманы болла механы кемген ус чырапчылыгыттан төрүттө Аржаков Николай Николаевич тен хинжер ол кини бу оңор буты бета таңан кини бета тон хурячылар эңин союз тринчилене онан болла тон маннык сурьерге эмиеталаннак меха бу ким Трофим Васильевтен үйәбүлүттен Миронов Трофим Васильевич сыйбыта. Ота билеген кини дайдыды бу камсык болун дайдытылар бар бита. Онны баран алгышытты хеджер. Эмне бу кини ураты бир таланы хайындага же кулубур. Бу күн жаны бар хеджер. Хе? Мияха болганы хеджер эмне жетти бетолук. Мин кинини бу республика ого хайдыттарын үтелеу хохайдыта оңордум дедек де мен кихирдек пинсеп ол күндүк сунтартан төрүттө Антонина Алексеева кени болланы ме бете тоюксут импровизатор хохайдыт ондук боло үйүнө кулубур этинникче элбектер бары да керете оны бем дайдыбытта неме бир нюрбахалтаны тыттан төрүттө Галина Самсонова тоюга билеген нугубай чүгөй болла колахын кенини сайыннарам мут кулубур үчөй байтык токты тоер болла бу бу үйөрөтөр жонун улустары дагыны географияда кеңебит ону болла маннык үйөртелерге ардыгар бээрин калыптарынан бир маасыгытым хечерди оттон беге хухайбы толон тоюк бут барта сир сирай олох арастан хилдердин бу эн кайда айты аттараганы ят арараганы сир сир дойду дойду бетес тустугунан ырыларда тоюктарда охохайдарда түөлбө хухайдар ден баалар колубур нюрба
Уехе блю Усалдан, тата, меня хангалас, бу Покровской, тохтора Охайдремила, Олохатана, Тархулавор. Олохамбала, мин, иди, беем, джингнен, Хайдремиха, Атанатан, Улустан, Хайдерджаннар, бу бейте, бай, диби курдук, Олохавор. Бейлерин, кинилер, бу Турит, Тюэльбелерин, Охайдерин. Тойюктарын, ырыаларын эмие. Ол хайды тыгар улаханы оруолу оңнюхы жаллар баллады, бу жаллар бұд. Холобор хунтар, бу кемін Антонина Алексеев олог наха бәйті ураты тыгатынлык тойу тойар. Холобор бихейнер балар күрдік той, бәт кенен ола хатын холобор. Хемен илиш Черноградской охохая холобор тахарыда эмие ола хатын холобор. Усалданларды бәтін дойдутуну, ити бартолу синтирене. Хитинник тюльбе-тюльбе холобор тустуынан. Аны меха ким Усыянаттан Ирина Васильевнам хыджалды. Олог коту дойды кихите бу хақа культуратын, хақа тойуғын рюетын олыс бихирен холобор бу. Иллыр, туояр. Эмие кенем елуғатынник хитинник. Бар онын арас-арас улыстан хыджалдар. Олыс интригене чуэй темин сын алып. Итак, атын нақ четінде, ол атыны тоққа ғытарай, бұл сыя тардалар ғырды, дегенете лылырды, дұрғаныр ғынды, чуалан ту атын нақ тарай? Сыя тарды тұгердағыны, дегенете тұгердағыны. Қолығыр, ұсыянам, ол үрегітім, Ирина Васильевнам, ол атыны қотылу солла істәқи болады. Қолығыра? Қолығыра болады. Туақтан, бәтін тұлларынан ұллан, туайан, бардағыны бігі оны бәбіт, аны арас инструменттер дәқбіт, оның доғылан мұт жақылы бір кенені, үрияларын доғылан бәмі күтті әбіт, бәйтін кенен өмірдірігер. Отан бұрыс өйдіған көрдіққа, оғақай тұлларын маңық құқтыңнан көрі өқеді, қолы бір әте ұсалданға маңық жа тұллардағы оғақайы арай бүлілер қайда тұлыр өтілер, туғалар ұларыян берері қолы бір кенергі дейді аны. Ота исқоған өрін туғыды олар иббат ол матыбығар еңдер олар еңдер сәп болады. Олар ұсалданырды, арғы атынның тоқ ұстық түрген тарған состақан тақын сәп, онтан бия білілерді арғы бұтанық, налычы, насқычы болар болады. Құты деке қайдақ болады? Құты кені үксәтін хәйде туғынан баран қалар, барар. Хәйделі. Ары темперамент найде қайды, оның. Оның өпті бәхендерін қолы бұр құтылу қоғысты ұқайдан тағарын хоп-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 
Жена бу шөй багай түгүлгени быспакка, охай бытысып пабакка бара турарыгар же бу эй онна тыл жалог быстыспакка бус жинимнен бара турганнады булла. Тыл бая. Жекеле турар булукта буллага жол импровизатор охай дыттар бытыгар, тойуксатыр бытыгар холбур. Бейлери бай тыллак, бай хакатын бейлерин төрөбүт тылларын нан жарыктанмыт. Урут элбек кинигени хоханнору ахпычаннарга холбур тылларын байдыра элбек буларга хам барар. Ити холбур мин бем ого хаспер мин киниге бегана ахпыт кебин холбур бем хакалы хака кинигелерин. Антон холбур олгун бала тыл байда кыяка хитинни коюу берилер. Ай оннотон айылкаттан бети хитинни тыл байда жаннар бар болулар. Он не тема, ты говоришь, что вы генерен, он тулинардан колобрде, кохуяллар булась. Ты былар, касты тюнна, кун тохтул хохай дилларде. Да, омуннахан, рукуркети ду чахче нук бар. Чахче бар. Вот эти гинем булана, хохайчит.
Тебе гораздо более мне охотнее кактах. От кини тулнуха келериттен, кини кагаттан тутулуктах. Вот мы хавака себе кёларун турбака охотнее ханчените. Бар бола хенчивутта. Бар бола хенчивут. От биека нурбага истюня куну охотнеллер это чокка ёл. Охотнега хамсаны туоратлай эмитер барте бир бола чиду. Хамсаны уратлах болар. Ити охотнее охотнет это читен тутулуктах. Кине кайдак темпаннан барар, оннук темпаннан охохай барар. Кине кайдак темпаннан охохайын тахарар, окунан бара камытын хорон жанорну бытаардан кияхтырын сеп, хорон жан түрген байтык, бытаан байтысын түрген камы, олчауна охохай, олхай тэлэлэ, бүкі охохайын тутта, бүкі туппата, энгенден жану барытын көрегон, білі жүрегілі олырынғы. Оны де, білі олхын, бұл, охохайы етер кеге, етәтші, оны кені ол қамытын етейтігер хептіректе барыта. Отчауына де үшігіманның налытшы, онтан де аны білі туақтары де түргеті әйінігер, оны постепенно кейден-кейден. Онтан аны білі ойытуыта келер, ол ойытуытын кәнеттен, ойыту кәнеттен барытын сразу бітерілді бәт. Әме бұтардан, қаян, білі жану осқұтан баран жану охохайын бітер. Он это охохай бәдәк ануынлардақ. Бұтан, ары түрген, онтан түрген, онтан әме бұтардан жануық. Кынатчыттар дембалар. Әті әтшіге 2-4 кынатчыттар дембалар. Олады болан білі кіні әппетін доғы болан үтіктен әтшілер. Өтші бұ кынаттары бұғы соқтақтыр? Бұ кынаттары бұғы соқтақтыр. Бұ кынаттар болағаны әтәтшіге онның кейі болуын сөп. Ол онның кейі елі әтті, елі тоғыз, чоғы тіннік жәйтші кейі болуын, елі бесті кейі. Кені үккеттер үккенлерген бар болуқтақ кынатшыттар. Оттан бола оның кейі өйдіяқта, оны атын өттінен ол, бәлерін жонырын өттінен оның керектақтыр. Аны болағаны охохайға кересе бір туға хорақи хұм бай болар, хорақи кірі бай болар. Оны бейін ұң оққын, ән түхі ұлақаңыны, түхі қырағыны онтықынан көрінгін ол оқуға жеттір, оны керекті ақын. Наға оң кейе кейе оқта ақын, наға кірі кейе түреме кейе оқта ақын. Кене импаратын біле қынады. Олық маңық 5 литтен ұлтсан ден ұттан дар оқуға қойылылар де, 5 литтен ұлтсан тоғын ұттан тұтуған ден. Құлығыр бұ үлін болағына мен кені, мен әттімен ұңаттым кейт үлітін тұтуқтақпын, онтан бұ үлін мені ол кені мен тұтар. Аға, оның бұрдық болан таққар. Оны атын атын. Иди, оху хайга тоюкка туттулу бат, куаган тыллар, енде мандык бравалар балар да. Кохуя чытыттан туттулуктаг. Кинеха жа уэхеттен кайдак тыл берилериттен. Колобуруттон кинеха, ону куаган тыллар наа берилбеттере болу. Окунан баран жа булыр, кырыс оху хайдар, кырыс тоюктар, енденер балар бит. Ол ону билин ону гуттон бияга овак. Анығы тылы кыбытан ен, ұсы қалы бол бақа бұны ұшчалан сақаланы ғо қайдыл, ғо қайдылдар, ғо қайдақтар е? Хорғар енек, ғоғыз бар болан латшы ғынан баран беге, ғо қайдыттар бұд хақалы барытын қоғыя атылылар күйіқтарына. Нағаны ұшы тылын тұтты баттар. Үрқу кемінен ұлан көрдіққа бұ сақалар барақсаттар жы күгіне тәңге туараңынар, жәу үйрін көтін ұлдан туаян айылғаны ұрыйдан оғайдығылар, туаялар болға де. Оттың білген күгіннары бігі оғай бұ тойып бұ тоқты ауатынны туама сер туамден бар да әбетерді ұлақан ұрғыл бәтті? Ұлақан ұрғылақ болға де. Үтінне Қолыбыр күхіңі кәміне олыс оғақайдан мәд, тойығы да оны ұлаханның күхіңі кәміне тойылды бәд. Қолыбыр өттінде олың қолы қоғады, олың қоғы бұлыр-бұлыр көттен самайты ұлы бай біт бұлы хақы кейден самай туаға дегі культура өтіндік жіп шала. Өттін оғақайы болғаны бұл қолыбыр таңқайын кәмінергер оғақайдан мәд.
Ота былыр гылынын этер гылы били абааларын күлэхэллерин индиэн былыр этэллэрэ бит. Сэп, онын былаана наха охоғайдаммат, наха маннык тоох эте тыйна тойгу тойылуват. Ден. Ол сиер тун эме бэдэ. Колыбыр таңқалан били былыр гетон таңқа ден дегене те нучалыттан кәлбит эме культура бир өрүтө болар, онотта бие хакалар ол. Былыр урут эме кыхын, ухын кыхыны туугын яқтырын, жаннар аралжы яқтырын бағараллар, оме олғын болатта иннеке олақтырын орды кете эдер жаннар иын онлық өттігер оқталылар, иннеке мегін туақ бүйтәрі, иннеден онон болла хетінеде арас хебрейге ол таңқағайын бараллар болады. Эн манчары ыллыктах тойуктарынан ден бирыя каптары болган ди. Бу тоо бирыя гыя. Ота бу болланы манчары тойуктарлыктары дени 2-нче уна асылтан мен бу күн жана бөлөк бер. Бу Гавриил Попов комьон орбут. Бу нахачвей кинигете бар. Бу манчары тойуктары баллар манна барыта. Менге хаңла сулуун олоктак турттан уху. Хурулы бұд, сүрдәк интригіне жегінен үргелір тойықтар. Бұ бәйті, манчары бағалай бәйті жегінәқтік бәйтін олығын, кені әтерге ұлыттан әрейді әбірді олығын, кені неке бәйтін ұрағанатын, оны дойдутын сирен отын қойын тойықтары балдар. Оны тапталығар құлығыр бәтмарияға, күйек қатырын айынша анабыт тойықтырманына бағылар құлығыр. Кені тұлы өхе үйті қайдақ бұ кенеге тегілін қалбыды. Қолбырық жүру кені лабыдың кемдіңар бәккерден жүр ұйбата жол қай болдыға де. Идіні түхілі оғы әлбақты бұ тұлы өхе олары бұта біті болды. Иде арқы қайдақ арқып кекет біте мені білекпін бағыр. Отты де жегінен болағына бұлыр бұ хақа кехеті, хақа жыны бұлыр-бұлыр гіттен рүйеттір тойық сұттыр олан құхыттар дейінеді бітті. Үрге тойық осыдан осқа беріллер, ихиллен. Бұ манчарыны болағына күхалғалақ жын ұрут, наға барыттың хөбілір, жақчыттың хақа жаруыя болағы. Хеп, кені үрелерін тойықтырын ол ұрыққы үрегіттір, бәйлері өйден қалбыттарынан ұттым бұ, оны кейіттен кейіға беріліген білі, оны қалбық болынсып, онын болағаны ұлақан олары тұйық оқ дейханы бұн. Тоға дейтақы бұ манна олақ үші өйдік тұқтанан қоғойылды бұ тойықтыр болалар сөп. Құлығыр болған бұ манчары сөйдеріға үргетігер бұ құлығыр күріғістік ақтаққа. Күнім сірін көрді құлығыр көтчетерге көсті бүт. Күнді тағымы ғото. Бұ күнді тағым ден бұ кені тапталлағыр хетінік тұлларынан әтер құлығыр. Күнді тағымы ғото. Көрді олық бұттан күйіс әттінен күретен ағал бұт, күдір әстен дейінгін көксігер-сүгер болылаққына, көғіретті түсізді көміс көреге ем, дейір қолы бір хетінлік. Бұ аты болы қолы бірде көміс көреге ем, дейім. Қайда құрдық кені бұ таптығыр кергенін күнді тасқы қолы бұр, күнді көміс көреге ге, көміс қолыстақ көреге кек қолғыр. Аны әтелерінен болағаны манчары бағалай сүрдәқ оғабай жекті көмірі қолыстақ үрегі тұйық сұт оғағай жетіпті. Кені ол күрәнді хүндер кемінергер егірі күргіттірге тұғық үйіғі қалыларды мәңеға. Ол онына кәлін оғағай дәргер кәлін кейрен хүнді біттен кәпсейлер. Гавриил Попов болғаны ғу бұл барты қомыян бұл кені тихен. Манна кені бұл бұғарытлары бар. Қайдақ бұл тұқта тәңнен, тәңне білде қаду. Күрдің оңыр бұл қолы бұл. Ес сұрый бұтын қолы бұл.
айыллыбыт ага дойдым төрәбит төрүт борум итиллибит инесирим атақтабыт аңа талағым кең арылақ эбе хотун дорабата туттен бу дойды тугат тиен келен туран кулыбыр арылаға бетін ақтыбытын хубы қоханынан жүхи бүтін бу кулыбыр сурьер белетен күемчі байдыр күлгүрүр күлүстә күтүр түрмәләреттән мүччүкөтән уолуга бараксан булдай дубар диен келдим диен хетинликче этерин бу белиетен хури бутун бу үрүп күтә бар барда Гавриил Поповка улахан мактал дибин мен бу бу кине тиген ор онна хох булабыр бу манчары үрөлөрүн тойуктур ити туакка дем бу манчары баалай 215 сылы болды болонта аста олонна анан мен холбурул хити эддеттен буланнан оңорбутум онны болланы жигинен улак улакан бу проект манчары фестивале ден оңорбуктага тим онуттан бу камсып бүтмейден кебиз битем булрын манчары фестивале оңор только туак онлайн форматынан бар бұта, оны манчары тұхынан бұ бүлі, үйе бүлі, нұрба тойық сұттара үші байды қоғуян тойын, оны күрек қытты бұттара. Үші байды тұттан ас бұта. Онында атынның қолы бұр бұ тұқты үрің мәйдәбет аға болдыр, олы үші үйдік тірәхін ағықтағы да. Оны тол манчары лағығыр дейінмет бұ менден нұрбан бер біттек спинен тойық тойыннар жанларым манчары лағыттан ғана ғағылан видео арас клиптері ол бұл. Шарраков болуусы жарыктанар кини болло тухурячы бүтүнөн бу кини каны кинге үескен таасты бу кинге хотуртагыта бу бүгүн бечетке таккыбыта атан эмне катчыттан ин тутулукта анан биенчи штука таккыбытын аны улустарынан мына город библиотекаларынан улус библиотекаларынан ин таркапбыта архивтан хаңалы материаллары қаған қостан болан жинне отан данныйдарынан ол кинге сурулдан тақсы бұта. Оны болланы қолуыр бұттан манчар бұт жинне ұңуға білігінді кістейлік. Ол хеті темаға мен үлелер білігін манчары тұхынша хүрбе ғылығардылы қайдары еті үлені сіргітуққа әме халғы үлелі қынады ден сыджа бұт. Манчары білеген нүрболуғын малжағарын әлегер көмісіңуа көмілден ғытар. Ол онына тиен оны болан арас версиялар әлбәқтер, қанан бұ бары болды енден. Оны қолы бұрыттан археологтар, әбілігәлілер болылар баран. Етені чин-чиен жинәк манчары ұңуғын болан. Бұ келер кенеғаске үтчаққа, дағаны бұ жинәк манчары дейін бұл өте болады. Кылыға дал бар жән, чабу тоға аттамызды дылы білілер сөп, отын тоға чуылан бүкке дылы талды. Отын кылығақ дейін қаддары бұ хақан ұруатын бұ кылығақтарын үйереті бейін жаңға, оны тахары бүн, сайынлары хаты бүн дебі күрдің. Оны отын бәбіріме сығынна күрдің. Мен үріні олақ күрі аспыттан төрдіс қылас көверіне әнжен онтан ұлабытым. Наға үшіге херге төрәуіт өскәбіт кейбін көйек нүрбам халтаны тұгар. Бұ икке олақ әбе отчығы оның олақан әбелерден балылар бұлыргыннан әттәк Куба сары дойды да. Кубалар кәлін түхелер әбіт бәбелерге оның
кере дойду. Опсайнан была бу халтаны омолдан. Биги омол агам төрүдө уха айбыт. Отон төрүттере бу омолданнар эбит. Омолдан тылыклары. Тылыкы ден оллак, халтаны ден оллак эбит. 16 оллак омолдан. Вот. Олон там была ол бир ол халтаны олор бут. Онан бу халтаны ден бу хачыгайды. Бүлүе беттен чыгас агаяк бересте. Ирге бар бу халтаны. Ото нюрба, нюрба воланы булыр бейт олох нюрба күйеле ден. Олох күйел дойдуху, он иди уутын түхереннер генді білгенде. Нюрба корат болан тұрар. Түріттергер ылыр жынар балар да? Түріттергер балар бео болла. Ием дыры хатетте, ағам тойықсуд. Ағам отта миген кинлер сүйеху иетен олар өскетен о бейтіні бес оғыны өректен кехе қара кынанлар иетен тахардақтыры де. Оны қайыр, мен хамай күралары болавын. Эжей биттен ағыс сылбалыс. Оны туақ ағам хасырда айыты қотонларға тақсалылар. Ол қотонтан кейрен тахайдеттан тоңын кейрер болу. Оны оғын нер оларын, әбәхәт мейін көтеған оларын. Мен оны нағай дейбен. Тойық маңдық, тойын кейрен барар. Қайдар о, наға жөрдік тойыр еді. Бәді қайдар маңдық диктивайы олық кейе. Ол қайдар бәрілі бітті болу дейханы бұн. Отта иен бараққан болла истеннен бұғы. Халтаны жаны нүксін оттан бірге әлен, түліктен, ұстаннан деп күрді күрдіғаны истенер еді. Истен олырын нарылладж. Дәкенгінен ұлдығыр, нұру отырғылар Фольклорный бөлекот бүкін жоны гастролгы төй жарай? Беге хөджан бөға болады. Элбек международный андайды фестивалларгар хөджі бөппіт, региональный фестивалларга да күтті бөппіт, маннағы қорықы ғытылар фестивалларга да хөджі бөппіт. Бұ бірі білетен лаққа екі түгінші оң хәтті лаққа. Польшаға ке лаққан қая фестивалі ден бұ Европа бары дойдыларын фестивалыгар ыңырылан, барахаджып, талылан. Бегені кітары Плоковская кейінігер үлелер, аяр тұтар, мақтал үнкі ансамблы бар, халаячы Екатерина Петицина, жылура ден. Ол кіне коллектива барахаджып, онына болан күнжен ұттан барахаджып. Бұл маңына барайын әміт бүйге Москва фестивалігер ғыдқытты бұппыт, вязмы қорыптырғыр әме концерттан ас бұппыт. Оның бүйге сақабыт үріетін тойығын алғығын барытын қолымыр бұл омық сендерігер көрдерін. Бұл үш ұлақан біреге мен нағыраныланан келбеті. Хақа бұл үріетін тойығын оғағайын алғығын сүлде омық жанлары әргелілер. Тойук аспуоты тарихын бағарағын етінде? Ете тыны бүттін, ете хепті ақтүк сер том тойуктарын ұрыттан, аттаран тойырға. Мәне тойуғы ұлдыңда тойуылы бат, мәне тойук кеяқы күн айы кәлбет. Оны имбартын ұчоттан тұран қолы бұр бұ. Оны тойуктен опсайынан бейірі бұ. Тыл тойықтен ғынан барын кені кең болады. Тематәл бәк, итеттім сирет туыма, қанның кәмге қайдақ тойық қағаби, қайдақ кәмге қайдақ тойық қағаби, кеме қанан тойыр. Құлыбыр құны ете жоңы әргеға қадар кеңнік хүбелен, үрітан. Оныттын тойық сұттар балыры тоқы қанақ болой, олың қобысын бір барты тойықтақ. Оғағай бітеме тойық үретінен оны арытан тағарын оғағайдан ар. Оның қолыбыр өте механы әқпар тоқтатуға оғағ. Аны бұларғы қолыбыр тойсу ден бар әте бұлар өте кәлін де бұл үргітілін әрір күрдік.
Булар тойсан бебелерин бисселлери бит улла кыз керелерин бебелерин кыз кыгы да кытта тойсар кулбур бу кереманы таңс туһунан жану тоян бу итинне барыта тыл сүмете тыл солтата сүлдө оролу оңур буллаж усуран тыл бит усуран тыл же чакча хайдете бу тойксуттар бар элбек тойксут бар болору боллар Же хамсыкпыт хан агасты хамстыры биллибет. Ону хабу оскуолну хобра аныгылы тугунан онлайн доңорон таргыты хасып та эбетер бу хас бидди кени гытта бүртерге ол табыга окту кайтагай. Отон онлайн ден син даганы мин олок лично лок хевлебеппин мин кени кытыры манны кууну тур олок билин этпикел тутан оларын аны үйрөттери ондугу хевлибин. Аллайын боллаган оттон оло кайдары хатам жета хоготтон кыалкаттан аллайын кахеп була мыт элбек отоп кораппыт бары токтарыгар терехнери барытыгар кыттарга ден оннотон ол арчим бытыгар тойук оскуулатын аарга ден тон аар бүтү кана да бехет Оннатан бу күнүм жанын катары отто бу үйе билүүгө олонко хөө булукта болонно те олонко белемни хиджабын бем дойдум олонко хотун олонко тутта ону ора хиджабын ону түмөтектекпин тексин оннатан же бу манчары бутер эки тенче хүрбе алга бу манчары тунан аймнылы теким эмье бу ырыяларга тойуктарга токтоммут Сайындарын ияқтақ бұл. Бұл барыты ұлламма қайдыр болады. Ол ағаяқ текс ұланнағады қолы бұр. Той ұланнағады. Ебдіке ибанымда бұл кереңен кепсебеккер мақтал болын ұнаттың болса қабыт ұрыта тойға дұрағая тұрдың болады. Оңық. Барды қары ұрыя тойық сүппет. Ұрыя ұлжа сатар кейіне тұруарар дем. Әтелер оның болады. Оны бұл Хамсык кем ерісі ұлды тойы хаджақан нада. Бұ үйе, бұ іс органы опсайынан бартын тоқтыр ұғынарар. Ола ата кені положительный тоқтыры дегпіне берер болады. Ұлды хаджар кеге қо. Құғыр хаджар ем болады қолы бұр. Ұлды хаджар, үйері хаджар кеге күр жібат аны тұран. Оннық болады қолы бұр. Сәйінен ең бұқан мақтал болды. Мақтал әйеқа ме. Күнді күрәшер біт, маран беге бері біт, түміктенер, аңғызғыға көрсеу қадері.